Hé, Boukje. Hallo? Boukje? Kom eens. Ali. Oda mei Hester. The wind is blowing very hard. I try to keep the camera still, but sorry. Is dit wûnder? Next. Oh. And next. Oh. Oh, oh, oh. Who is who? Hey. Is dat wûnder? Of Wytse? Tink dat dit. Oh. Dit is Wietse W. Nee, dit is Wietse fan Yvonne. Fan Herma. Dit is Wûnder. Hey, move. Tycho. Dit is Willem. Nee, dat is Willem. Wietse W, Willem en Wûnder. En Tycho. En Wietse fan Yvonne. Zo. Zo. Nee, net dichterbij. Kom eens, Wûnder. Hey. Hallo. Jongen. Jek. Daisy, Peach, Spidey en Glendy. It's very wet. Boukje en Reintje. Reisi en Yfke. And today is too wet for them in the pasture. So only in the arena. Sorry. But they were here for, well, 2, 3 hours.